بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай саг дӀаволлар дуьйцуш дара вай, тӀаккха тахана вай Ӏумдатул Ахькам чу хьахор ду. Тахана кешнашах тӀехь Ӏибадат дар дуьйцур ду вай. Иза Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду вай, ма хаьара кху чохь вай Бухари, Муслим хьадис дуьйцуш ду вай. ТӀаккха Дела Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Дела элча цомгуш хилла валар герга деанчу хенахь цунна, валар цамгар тӀедеанчу хенахьа, цхьаболу цуьнан хӀусамнанош хьахдира боху цуьнга. Умму Саламатций, Умму Хьабибатций хьахдира боху цуьнга, шаьш Хьабашите баханчу хенахьа, хӀижрат динчарех ю и шиъ. Цу хенахь Дела элчан хӀусамнаной ца хилла уьш, шайн кхечу марошкахь хилла уьш. ТӀаккха шаьш цига хӀижрат дан баханчу хенахь цигахь шайна канисаташ гира шайна аьлла. Канисаташ, церковш ю. كنيسة رأتها بأرض الحبشة. Бо, и цхьаболу, и царна керстанаха Ӏибадат деш йолу меттигаш гира царна, килс олу цунах нохчийн маттахь. ТӀаккха и Мария олуш цхьа килс яра боху иза, цӀе йолуш Мария аьлла. وكانت, цул тӀаьхьа и цу шимма хьахдира боху من حسنها وتصاوير فيها، وتصاوير فيها. И цу шимма хьахдира боху Дела элчанна, чӀогӀа хаза суьрташ дара цу чохь, и ша хазийна яра иза, хаза суьрташ дара цу чохь аьлла. Хьахдира боху Дела элчанна иза, Дела элча цомгуш волуш хьахдина-кх цара иза. ТӀаккха Дела элчан корта хьалаайбина элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, أولئك, цо хьахдира боху, أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح, и цара иш хӀун нах бу хьуна аьлча, царна юкъахь шайн дика саг дӀаваьллачул тӀаьхьа, بنوا على قبره مسجدا боху. Цунна каш тӀе маьждиг хьаладора цара боху. И мавзолей санна хьалаеш хилла цара. ثم صوروا فيه تلك الصور боху Дела элчано. Цул тӀаьхьа и суьрташ дуьркура цара цу чохь боху. Пена тӀехь. أولئك شرار الخلق عند الله боху цо. Уьш уггар боьха адамаш ду Аллахьан гергахь. Ши къа ду кхузахь хьахдинарг. Саг веллачул тӀаьхьа цунна каш тӀехь маьждиг дарий, и маьждиг динчул тӀаьхьа оцу чохь суьрташ диркарий. Ши къа ду кху юкъахь хьахдинарг. И ши къа даккхийчарах къинош хилар билгал дина Дела элчано, уьш Аллахьан гергахь уггар боьха адамаш ду аьлла. И тӀаккха и цу тӀехь каш тӀехь маьждиг дан мегаш дац, даккхийчарах къа ду иза, цу маьждиг просто маьждиг дахь. Цу тӀехь цу суьрташ дирка мегаш дац, суьрташ дирка вайн хьукма вайн девзаш ду, иза даккхийчарах къа ду. ТӀаккха иза Ӏеламчийн мазхӀаб ду, цу тӀехь хьалха разногласие ца хилла, иза даккхийчарах къа ду аьлла, имам Нававис, Ибн Хьаджарс, кхечара а даладо иза, иза даккхийчарах къа ду аьлла. ТӀаккха яра и кешнаш тӀехьа, маьждигаш тӀехь хӀунда ца магадина Дала? ХӀунда ца магадина? Уьш, хӀинца ахь маьждиг динчул тӀаьхьа цу чохь Ӏибадат ма дой. И цул тӀаьхьа Ӏибадат дой, Ӏибадат дой, дой, дой. Иза василат ю иза. Ша ширк дац иза. ХӀинца оцу маьждиг чохь ахь ламаз дина ширк дац иза. Амма цо ширкана тӀевуьгуш хӀума ду иза. Цо жима хан ма яьлла, дӀо вай хьалха мо дийцира Нухь-пайхамарехь хилла долу ширк. Иштта цу хенахь санна, масалан, цхьа хӀума дацахь, оха маьждиг чу дӀавуллур вацара яра, цхьа хӀума дацахь, цунна каш тӀехь маьждиг дийр дацара, дӀадоьдуш дуьйр, цунна тӀе Ӏибадат до цара. Цул тӀаьхьа цуьнга деха буьйлла уьш. Цул тӀаьхьа цунна сужуд дан буьйлла уьш. Иштта и ширканна уггар йоккха йолуш василат, василат йолу дин Дела элчано ца магадина иза. Дела элчано хьарам дина иза, иза Ӏеламчу юкъахь кхин къовсам болуш хӀума а дац, тӀаккха мазхӀабашкахь хьарам долуш, даккхийчарах къа долуш хӀума ду иза. ТӀаккха Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь аьлла: «أيكم ينطلق إلى المدينة فلا يدع فيها صورة إلا انتزعها», аьлла. Дела элчано нах ара а боьхна, цхьана дийнахь мила ву шу, окху гӀала юкъахь долуш долу мел ду сурт хьаккха дӀадаккха аьлла цо. Мел ду суьрташ хьаккха дӀадаккха аьлла цо. И цунах суьрташ а хьарам ду, чохь са долуш йолу хӀума тӀехь цу тӀехь елехь. Чохь са доцуш елехь, иза хьарам хуьлуш дац иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа вукху хьадис чохь боху, 164-й зун де хьадохуш ду, иза цунах тера хьадис ду. Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша леш волуша, في مرض الذي لم يقم منه боху цо, ша уже валвеш йолу лазаргахь элира боху: «لعن الله اليهود والنصارى». Дела неӀалт хуьлийла керстанна а, жуьгташна а, элира боху. «اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد», аьлла. И шайн элчанашийн кешнашах маьждигаш дина цара аьлла. Ӏибадат деш меттигаш йина цара бохург ду иза. Ӏибадат деш меттигаш йина бохург ду иза, элчанаш уьш болушехь. Элчанаш уьш болушехь. ТӀаккха قالت боху Ӏайшато. И хьадис ца хиллехь боху. И хьадис ца хиллехь, иза, «ولولا ذلك لأبرز قبره», боху. И ца аьллехь цо, и цо дин ца хиллехь, Делан Элчан каш гучудоккхур долуш дара боху. Гучудехкина хуур долуш, масалан, я меттехь Делан Элчан каш ду аьлла, хьан гуш долуш хир дара боху иза. Амма и цо иза аьлла дера, غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا, и тӀаккха и сий Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза аьлла дацахьара, Ӏайшато боху, и цо, и цунна каш гучудехкина хир дара аьлла. غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا. ТӀаккха Ӏайшато боху, радияллаху Ӏанха, Делан Элчан каш гучудехкина хир дара боху, цо иза аьлла дацахь. غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا. И Делан Элчан каш гучудехкича, Делан Элчано ма-аллара, Делан Элча кхераш хилла цу хӀуманех, шен кашан Ӏибадат дар. И Делан Элчан кашан Ӏибадат дар, Делан Элчан накъостий кхерабелла ца хиллехьара, цара гучудехкина хир дара боху. Иза кхузахь билггал далил ду, милла межиг чу, масалан, зийрат хуьлийла цу дина, я, масалан, мавзолей хуьлийла и цу тӀехь йина, масалан, каш тӀехь йина. Я ша Делан Элчан каш цу тӀехь Ӏибадат дан Делан Элчан накъостий кхер хилча, кхидӀа болу авлияаш хуьлийла уьш, я кхин дика нах хуьлийла уьш, церан кешнаш тӀехь илла-билла дан мегар дац. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша валвеш волуш, цунна дагадеана хӀума ду иза. Валвеш волуш, Ӏеламнаха олу, иза Делан Элчан висечех тӀаьхьара весет ду боху. Делан Элчан висеча мел ду, цунна висечех тӀаьхьара весет ду боху иза. И Делан неӀалт аьлла цо оцу нахана, Делан неӀалт аьлла шайн Элчан юкъе дӀабевлча, церан кешнаш тӀехь Ӏибадат деш хилла болу нахана. Я церан кешнаш, я цаьрга доьхуш хуьлийла уьш, я, масалан, царна тӀехь Ӏибадат деш хуьлийла уьш, тӀаккха, я, масалан, ХӀинца вайна хууш ду-кх, вай умматехь Делан Элча кхер хилла долу хӀума, вай умматехь уггар даьржина долу къиношах къа ду. Вайна ма хаара, вай уммат йоккха ю, и цара оцу уммат юкъахь дукхах болу нах оцу Ӏибадат тӀехь бу. Кешнашан Ӏибадат тӀехь бу. ХӀунда аьлча, я оцу кешнашан Ӏибадат деш бу уьш, я оцу кешнаш чохь болчаьрга доьхуш бу уьш, я оцу кешнаш чохь болчаьрца тавассул еш бу уьш, я истигӀасат еш бу уьш. Вайна иза гуш ду-кх вай хьал, вай уммат хьал. И цундела Делан Элча кхераш хилла долу хӀума ду иза, и Делан Элча цундела тӀаьххьара дина долу весет ду иза, цундела Ӏеламнаха билгалдина иза, и цунах, и кешнаш, межиг чохь каш далехь, межиг чохь каш далехь, и каш дӀахьокхуш ду, милла а хӀуъа каш далехь. Я, каш тӀехь межиг дина, межиг дӀадоккхуш ду. Тухий межиг дӀадоккхуш ду шариӀатехь. И цунах, межига, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кешнаш дӀадаха аьлла, хьалаайдина долу кешнаш, «Ва ла тадаӀ къабран мушрифан», аьлла цо. Хьалаайдина долу кешнаш дӀадаха, цу тӀехь долуш долу даккхий чурш дӀадаха, Ӏела вахийтина цо кешнашка. ДӀанисде кешнаш аьлла. Даккхий хьалаайдина долу чурш дӀадаха, тӀаккха хьалаайдина долу кешнаш дӀадаха, и цхьа а сурт а ма диталахь аьлла цигахь. И цунаха Яра и гур хьалха и Ӏибадата керстий, жуьгтий Ӏибадат ду иза. И бусулба нахага царах тар ца балийта, бусулба наха вай Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла: «Ла таттабиӀунна санана ман кана къаблакум, хьазвал къуззати бил къузза». И аша шу баххане гӀур ма бу жуьгтий керстанеха, суннат тӀехь аьлла цо. Уьш ша цӀена Ӏуьрг чулилхича, цунна тӀехь чулелхар дара шу аьлла. И цунаха вай я цаьргахь хилла ду, мел ду къинош хьаэцна вайн ма-гарри. И дара а, И кашнашна Ӏибадат дара, церан Ӏибадатчохь Ӏибадат ду, церан суннатах суннат ду, иза цундела вай царах тардала йиш йолуш дац. ТӀаккха, иза доккха ширканна василат ю иза. Доккха ширкан василат ю иза. Ша, масалан, вай ма хьалха дира иза, каш тӀехьа межиг дар ша ширк дац, амма иза василат ю. Цо оцу ширкан тӀе вуьгу. Цундела ширкан тӀе вуьгуш долу хӀума вай дин чохьа мегаш дац. ТӀаккха яра билгал ду вайна и тӀаьххьара висетчохь висет хилар, и цунаха вай, кешниша межигаш чохьа дан йиш яц, межигаш цу тӀе дан йиш яц, и цу тӀехьа, цу чохь Ӏибадат дан йиш яц, и каш дуй хьуна билгал даьлла цхьа межиг делахьа, оцу межиг чохь ламаз дан мегаш дац. И ламаз къобал хуьлуш дац, иза юха дан дезаш ду. Ӏелимашна билгал дина иза, чохь хьуна каш дуй билгал даьллехьа, къиблатехь делахь, илла билла мегаш дац, амма оцу кешнаш, чохь каш тӀехьа каш делахьа, Оцу межиг чохь ламаз дан къобал хуьлуш дац, цунаха ламаз юха дан дезаш ду. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илла анта, астагфирука ва атубу илайк.